Ndiyanibulisa kwakhona bazalwane egameni likaYesu waseNazaretha. Ngumfundisi Bathanda Cwasi ke lona siyanamkela apha ku Reason to Live. Namhlanje ke siphethe utata uMpostile Mtakabawo ozokhe azazise ke naye, kodwa ke before siya kuye ndiyathanda nje ukwenza isaziso sento bana ke usisithabisile next week uyabuya kule veki zayo, sizabe sihleli naye apha ke eqhubekeka nobungqina bakhe. Ndicinga abanye abantu bebembonile kubungqina obu before. Ayibo, amen. Nakhe sibulise ke tatam egameni likaYesu waseNazaretha. Sosuzazisa nje ebantwini ukuthi thini na indaba yakho. Ndiyafuna usose nje vele usosungena mani le ndaba yokusindiswa kwakho ukuthi usindiswa nini, usindiswa njani. Ke sisose seyisotana out naleyo ke ngoyiphathe. Amen. Mandithathe lithuba ndibulise komfundisi egameni lenkosi Yesu, ndibulele nelithuba Yes. endilifumana egameni lenkosi uJesu, ndibulise nakubabukeli bonke baka Reason to Live egameni lenkosi uJesu. Amen. Lo othethayo nguMpostile uLwandile Ndlela. Amen. Hallelujah. Sinsiwe izono zami zixolelwe. Ndinokholo olukhulu ngenye imini ndiye ezulwini. Amen. Amen. Ndizalwa kwindawo yaseDutywa eGwatana. So sithi ngiyagqitha kulaa ndawo ndiyayifuna. Ndizalwa kwindawo yaseGwatana egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Kulapho ikhaya lami khona, kulapho ndizalwa khona, kulapho ndifunde khona amabanga phansi. NoYesu ndimfumene kwakhona apha eGwatana. phaya beGwatana. Ndiyafuna ivele le ndawo ngoba abantu bacifana iGwatana kaloku yilaa ndawo kusityelwa kuyo ngabantu. Indawo abayazi uba abantu indawo abathile. enabantu. Amen. Hayi kukhona abantu phayana bakaThixo eGwatana, izilali noba +-8. Okay. So kuphila abantu bakaThixo apho, ihlathi lilodwa. Alright. Nalo asisaze into sihambe siziva apha ebantwini. Amen. Amen. Ndisindiswe apho ke ngonyaka ka-2003. Nyaka ka-2003 ngoDisemba. Okay. Amen. Ubomi bam nje ndibona uba buyatshabalala. Mna ndisindiswe ubomi sendanele bubomi. Isikakhulu zizinto ebezisehla ekhaya. Okay. Ezenzeka ndade ndafikelwa kukuphelelwa lithemba. Eyona nto endibona kuba ke yayindigqiba kakhulu kukubona into yokuba ngabantu kufanele kulungiswa le nale nale. Kodwa kwakunelizwe lalithetha apha kum ngaphakathi xa ndinezoncinga lithi akukho nto unoyenza, kungcono uzibulale. Kangangoba lo nyaka lo andiwukhohlwa. Ngowona nyaka endanxila kubomi bam bongasindiswa. Ngona nyaka endanxila kakhulu ngoba ndandisendinento yokuba ingase ndife. So ndizame kathathu ukuzibulala, ndizixhoma ephahleni, intambi qha ukokoko. Okwesithathu kwakho into ethethayo apha kum yathi, heyi, zonke igusha nakhe nazinqumla apha kokweni ithetha apha kum, iviwa ndim ndodwa le nto. Nakhe nazinqumla kuba ungatsala nje imela ulimaze uqhoqhoqho lo umoya uziphumele pha, ungafa. Loo nto ke ndaba nesibindi sayo. Andilali ebusuku andicinge ezi zinto zalapha ekhaya. Ubuthongo abuhli. Xa ndiyibalisa koontanga bam lezi zinto ingathi izinto ezinormali. Kodwa lena yayinditya yonke imihla until ndaqalisa ukutshaya eli cuba lilihlaza. Okay. Amen. Lilona elandenza wesike. Lilona elandenza wesi elo cuba elo, kangangoba lilona elalindinika nezi zibindi sokuzibulala. Hallelujah. Amen. So ndiyamkhuthaza wonke umbukeli, heyi, ungathindi laa nto iza kubhebhethekisa kakhulu. Kangangento ethi ngoku ndandisendijika nengqondo ngendlela endizibona ngayo. Ndandizibona ingathi ndimkhulu. Ufumanisa into uthi nditshintsha nee-walks. Ndinento ngoku ethanda ukhaba apha ebantwini, nepicture ndilipolisa. Kanti sendiqala ukonakala yile nto.
Okay. Kamba ndayithatha ke le mele ukubuyela kule point ke so ndayilola uThixo apho wandinceda ngendlela emangaliso andikasindiswa andihambi nenkonzo futhi ndayibeka imela apha sendimane ndibhala ileta ke le leta ndiyibeke phaa phezu kwebhedi ndaxa ndiyitsala le mela apha eyoba andazi noba kukho into eyandingquba engathi ndabethwa into kodwa andizandive buhlungu kuyo yonke loo nto esenzeka ndave ndafeyinta Yho. ndafeyinta ndavuka emveni kwethuba ndivuka imela iyo le isawele apha ke ngokwapha engalweni ke ngonje mandiwe ngomqolo ndavuka namanyongeza nzima apho ndayibamba ndayigibisela kude amen ndayibamba ndayigibisela kude emveni koko ndabuza Thixo andikakholwa Thixo kutheni ungavumi ndife kwaba khona ilizwi elingafaniyo nelimane lithi mandimane ndizibulala Okay. lithi ke ngoku eli ungathandaza apha kum nje ndikuncede yayikuqala kwami ukuthandaza ebomini bami Okay. noxa ndingawakhumbuli onke amazwi endawathandazayo kodwa ndiyawakhumbula amazwi athi Thixo ingxaki zalapha ekhaya endizicingayo singapha kwamandla ami mna besendicinga ukufa wena uvumi cela undincede kuzo zonke emveni koko kwehla inyembezi ezo nyembezi ezo imvakalelo yazo ndisazikhumbula namhlanje zazitshisa njengoba sihlapha emveni koko ndeva kuthe apha empilweni yami ndeva ingathi kukhona into ibimpintsheke kabuhlungu ngaphakathi kwami ngoku ngendithi icudisiwe yaphuma ndaziva ndinethemba elitsha kwangalo maxesha nje kwabe ke ngosendiva ngentente ke ngoku ekhoyo pha hey madoda le ntente njengoba isitsho nakhona ndiyeva nje kuba kuthiwa kunento ezenzekayo phayana kuthiwa kubekwa izandla kuphuma amadimoni kuthiwa phayana kubekwa izandla abantu bawe imentality yami ke inento ethi hey njengoba ngabana apha kwela kuthi kubethwa induku kudwana hayi man ukubethwe enhloko ungawe man lento le yenzeka kanjani ukuthi uwe ubeke isandla ukuthi uyenzeka kuthiwa kuphuma namadimoni ndine picture ke ngokulento yamadimoni yoba kunezinto noba zifithi buyamkhumbula lamadubhu la kudala yayikhona indoda eyayithepha enye imeka nje ndine picture into ezinja noba ziphume ebantwini ezibaleke ke azothi lundibalisela naye caba mtshakelene uthi kune bodyguards pha zibetha zibamba la madimoni Okay. hey ndila khona fanele ke ndiyofika pha ndike ndibone la madimoni asokolisa abantu kangaka amandifika ndithe ndiseza konze iseyingene abantu endandihamba nabo ndabafilisha ingathi bayacotha njengoba ndinendlela endiva ingathi ndingabhabha ndiyofika njengoba sihamba phakathi kwemizi indlela eyofika kulomzi unentente kune-feeling endiyivayo ehamba nenye into endandiyibona ndibona amaphupha lamaphupha ndibona abantu abanxibe into ezimhlophe kodwa ndibona ingathi ngabantu abangamaXhosa kodwa andibeva bathini baphethe izibhayibhile ezibomvu kukodwa ndibabone bekwindawo eyi-open space kukho lo obafundisayo kukodwa ndibabona ingathi basemlanjeni ingathi kuyobhaptizwa qha ndimbone ujonge kubo ingathi ubafundisa into ethile nam ngokwasephupheni ingathi ndiyayazi le ndithetha apha ndandivuka ke ndinethemba xa ndibone lo phupha lo maphupha aba bantu yayihlala indijikeleza le nto kangangento ethi ndade ndacinga into ethi hey mandijonge le nkonzo ndabe inkonzo enento emhlophe ndabe ndibona iPostile St John's ndibona neziyoni xa ndingqamanisa apha ngaphakathi xa ndicinga ngayo kunento ethulayo ayibikho lamvakalelo endibanayo pha emboneni xa ngalamini xa ndibone lo mbono xa ndicinga apha eziyoni ngoba yiyo endiyaziyo ekhona futhi phelalini nakhona futhi iphinde ingabikho lento ke ngondibhidiswa ke ngokuphaya into uthi abanye banezambatho ezile nezikhala kanti abazezi bamhlophe nje bonke ngoku ngalamini ndiya kulentente ndiva la feeling ingathi ndingabhabha ndiyongena ke ngoku khona pha hayi ke ndandihamba phambili apho kungecawe mina
ndasindiswa ngecawe emini xa ndafika kushunyelwa izwi likaThixo ndafika kuqhutyekwa neservice andazi noba kwamkela uYesu ngoba ndikhumbula ke ngokwathi xa kubizwa abantu babamkela uYesu andaya mna because andiyazi lento futhi not ngoba ndinetshiki kodwa ndazosuka ke ukuya pha ngaphambili ke ndibona abantu bayawa banxibe kakuhle aba bantu Nkosi yam ndathi akusadlalwa bethunana ngabantu kule cawe benxibe kakuhle khawuyeke ndiye pha yaba khona ingxaki ndafika pha ngaphambili ndema ndaxhoma izandla phezulu ngoba ndiyibona le nto uyisa abantu lapho ndixhoma izandla ndeva nje ndaqa ndeva ibunzi lishushu kanti sendikhonjiwe umfundisi ume phambi kwami ukhwaza uThixo wakhe ndeva uba ndinento efuna ukuwa xa ndivula kamehlo ndethuka kwangoko ndaba novalo olumangalisayo kwathiwa mandisondele kwathiwa mandivula amehlo ndiphamise izandla wandikhomba nje ndayowa ndaqa ndivuka ndaphinde ndawa ndabona mandingaphinde okwesithathu ndizophinde ndiwe so yabe ngalomini ndeve enye into futhi ndathatha isigqibo ndihleli phansi ndathi iyasebenza lento funeke ngoku yenzeke apha kum kwabanye abantu ndeva kuvuka kwamapho ke ndeva futhi okunye ukukhululeka okumangaliso ndiwayo ndeva ingathi mhlambi noba ingathi bendinexolo ingathi kusuka lona ngondiwayo ingathi ndiwake ngomzimba wenyama so kusuka elixolo lapho ndavuka ndikhaphukhaphu kakhulu ndabe ndithatha isigqibo sokusindiswa Jesus amen hayi siyabulela bunamandla kakhulu obubungqina obubalisayo so ke now that sokungenile ke ngokuyeso ndiyithanda mosapha ku Reason to Love uba andithethe ngento esidibene nomuntu obizwe nguNkulunkulu ke seyiqala le ndawo yokusindiswa kwakhe and then after that sibuye ke ngosiyongena ke ngokule ndaba yolibizo lwakhe nakwijeni yakhe noba ke ngokukhuleni kwakhe wentsindisweni uThixo wambonisa liphi nicala wathi makathini na so ndiyarhaleke nawe ngokungene apho kwezindawo ezo zenjalo kodwa now that ke ngokusindisiwe uzodibana kanjani ngona le ndaba yobizo futhi ngase ngasusoyivelela namhlanje le ndaba intoni kahle kwalento kuthiwa lobizo lena ngoba abaninzi abantu abathi ndibiziwe kodwa ufumanisa ukuthi iziqhamo ezizobizo azibonakala apha kulomuntu lo so ndiyarhalela nje ukungene kwezo zinto ezo zinjalo futhi ukunikeza Again ixesha lakho nalapho kuloo ndawo leyo amen ndiqhubekile mfundisi nokukhonza fundiswa ukukhonza fundiswa ukuzila ukutya fundiswa ukuhlambulula hlambulule nje nakuThixo noba ngabani ucimba awenza nganto for that uhlale ungcwele phambi koThixo kwangala cawe nisindiswa ngayo kwenziwa isaziso khona pha enkonzweni ngoba ke ngondisheke ninombuzo ba aba bantu bawathatha phi lamandla bayavakala becula bayavakala bethandaza kuyavakala beshumayela kulandela amandla angumangaliso wabe sesithi umfundisi xa uqiwe emveni kwenkonzo wathi kuyaqala ukufastwa ngolesithathu ukuya ngecawe akutyiwa akuselwa ndikhumbula wathi awutyi nesweet nawe lento uThixo wami inoba yiyo libanika zamandla le ndanento ethi ndizayenza ngoba sele ndizinikele andifuni ngokuphelele lento bendiyifuna njengoba benisolo ningumuntu ofuna uzibulala ngoku ndinento efuna ukuqhubeka into endivene yenzeka ndiyatshaya ndiyatshaya madoda ndaqonda ukuthi ngecawe ngizawutshaya okugqibela ngecawe ndatshaya ngecawe hayi into yaphinda yandilapha ngomvulo nangolesibini ngolesibini ndalala ndithandaze kakhulu ndizoqala ngolesibini umfundisi wami wathi yena uqala ngomvulo ndathi yiyo le nto nje mandiqale ngolesithathu amen ndalala ndithandaze kakhulu ngolesibini kanti ngendlela esendiqiqa ngayo ndathandaza yaphuma le demon yotshaya ngoba ndithe ndisithi ngolwesithathu njengoba iqala fasting ndithi manditshaya okugqibela ke ngoku andizutyi hayi ke lapho ndaphinde ndakhohlela njengalandlela yangonda ndiqala kanti seyiphumile le demon ndabe sendiyeka kwalapho lonto beka icuba lam lapha endaweni yami ndaqala le fasting ndangadli ngolwesithathu lesine lesihlanu mgqibelo cawe
Ngikhumbula ngomgqibelo sasilalisile lapha enkonzweni. Umfundisi uthi ngicela baphakamisa izandla abangakhabathi usuka ngolesithathu uzotsho ndaphakamisa. Wathi ngicela uthobe wena bhuti ofikayo. Ndibuza abantu abangakhabathe nje basele ukusuka ngolesithathu uzotsho ndaphinda ndaphakamisa. Wabuza bhuti uyandiva? Hey ndavenda ngabikho sure noba ndiyeva. Ndathi hey tata ndicinga uba uthi umuntu ongakhanga atye uqala ngolesithathu kuzotsho ngoku. Wabuza wena yenzile loo nto? Bendisindiswa ngecawa. Ndathi ndiyenzile andikatyi. Ndabona caba ndenze into enkulu. Okay. Caba ayilulanga lento. Ndaphofu khange ndive kwanto enzima. Wabe seqhubeka nemfundiso umfundisi. Lonto oko ndayiqala ngoko. Le fasting bendiyenza almost ke every week. Andithunywa mntu. Ndiyaqhubeka nayo. uThixo ke uzoqala umane ethetha ngam kwacaba lanto bendingayiunderstand ngobe ndingekakholwa ngoba ibininzi lento yamaphupha apha kum ndingekakholwa. Okay. Xa kuzokwenzeka into bendiyibona. So kwacaba ngoku ndinento yokuyiunderstand. Ngoku yaqala bendithi bandibone into embi. Ndingazi ukuba fanele bithweni. Okay. Ento ke bendiyivama ukuzibalisela umama kangangoba noba kuzobhubha umuntu mhlambi ngengozi bendivamile ukuyiphupha lonto. Ndiphuphe kulobani kusweleke ubhuti bani okanye usisi bani konjalo njalo. Hey umama hey ungaze wazithethe into esi ngoba vezenzeke emveni ngokothiwa ndiyathakatha ke ngoku. Okay. Ngoba lento andikhonza ndithini. Ndaqala ke ngoku ukuthi xa ndibone lo mbono ke ngosele ke ngondiqala lento elenzile vele ndingonwabi. Ibe ngase ndithandaza okokoko ndide ndifastele na yona. And noxa bendingathethi nomuntu lo ngoba wayendiyalela umama ningabaxeleli abantu. So bendisiva apha kum ngaphakathi xa yenzekile ngoba bendiva ngoyeka isoloko ndinalento ingathi iwari. Yandivithe hu lento ke ikhuleke kanti kuqala kokuthetha kukaThixo nami. Okay. So uThixo eqhubeka ke ethetha nami kakhulu. Ngikhumbula ngo2005 apho wathi man fast 40 days. Ndaba ngayijonga le 40 days. Kufuneke ndiyazibona futhi andiyibone enye fune ndingatyi nje right through. Ndaqonda ukuthi ngoDisemba ngizayenza. Okay. Ndithe mandifike ekhayeni njengoba benifunda ke ngokwedutywa ke ngokwesikolweni lapha. Ndibuya lapha yana ekhayeni ke ngoku kwabe sekuyalinywa. Amanye amasimi sele enombona ofuna ukhofola. Kucaba abanye baya eZoldeni. Ke ngoku mina njengoba ndibuya ndiyavuyelwa kuba ndim ke ngosezoqhubeka nalento nabo bashekileyo and bangaphansi kumbonke kuba andiyenzi lento ayizokwenzeka. So ndathi ndiku day 3 kulo 40 days. Usathana apho wandixina kakhulu. So wandiwina ke apho endifuna umbukeli lapha ekhaya ayifunda usathana oyisa ngamaqhinga. Wathi xa ujinga phe kwesikhofolwana kuseku day 3 abe kuseku day 3 jonga kusashiyeke 37. Ukuzobe kunjani? Ndandojonga kusenamasimi amabini angekaqalwa. Ndankosi yami hayi kobe kunzima akangcola utata. Ubamba njani esikhofolwana? Akayiqonde ndisibamba normal ngexesha elifutshane ndiphinde ndilale phezukwaso ngoba kunzima. Apho ndadisa ndabuya nento ethi awufika kwami ekhaya ndiyahla. Thixo ndixolele. uThixo apho wayesele ninikeze iclue umfundisi ngendlela engumangaliso ethetha nami ngokucacileyo. Into kuba ngabantu ba ku day 20 awuzuvanto insuku ozozifa ziyi20 kuphela. Eziyi20 awuzuzifa. Ndabuza ke ngoku ndine picture yami ke ngoba ndiyayibona lapho nizosilela khona. Lento icacile kumyonke ndothi okay noba kuveke kuthiwa ndifile. Vele ndisuke ngcwatywe uthi awuzungcwatywa. Uzobe ndiboniswa kwalapha andilelanga ndizoba inemeko engathi ndiyi-ice ngalendlela ndibona ngayo kodwa ndizobe nditshisa. Wathi xethetha uThixo wathi akuzusondela kuwe nenja. Nako ndisoyiswa ku day 3. Ku day 3 xa ndithi day 3 ndakhofola usuku lalunye. Utsho ukuthi day 4 lo bekufanele u day 4 wami yavele yabuya imvula. Yathatha almost 2 weeks
sathi siphindele emasimini umbona sowusophuka Mm. kwathiwa masingabe saqhubeka nokhofona Mm. wabe undibethile lusuku lunye qha apho ndiphawula khona into ukuthi yaba lulo Mm. usuku kuba ndaninyamezele ngengomso omnye kwakuzobe sekunetha singabophi Mm. wabe undibethile umtyholo wandiwina kuloo ndawo kuloo fasting but yahlala ikhona lento Mm. ke ngoyaseyindim ke ngokwicelayo ukuthi uThixo ayibuyise Okay. akaphenduli futhi ndeva uba ndiphoswe into enkulu Mm. sendiyibona ke ngoku sekuhamba into ukuthi uThixo uyabakhupha abantu emzimbeni athini noba kwakuzokwenzeka ezo zinto anditsho Okay. kodwa ndibambela lizwi lithetha kumba nzova nje only 20 days so ke all and all ndaqhubeka ndicela uxolo kuThixo ndithandaza oma 7 days oma 14 days izi fasting ebezinganqabanga ezo Okay. uThixo wamanethetha nami uqala kwakhe ukuthetha nami ndandithi qho xa ndithenga ibhlukwe entsha kwakuveka usindiswe umuntu olingana nami athi uThixo maninikele ngale bhlukwe so de ndambuza hayibo Thixo kanti mina ndizohlala nempahla endala kanti wathi uThixo ndiza kuthuma kubantu abahluphekayo hey yabe kuqala ke ngokuva okwesibini kuzothi ndilapha e-high school siyaqhubeka phayana ke siyaxelelana into kuba ngabantu ba koshumayela wena abani koshumayelwa abani phayana ke kula high school sasinikwa ihomework ayindaba odlala and nenduku lena yayiqhubeka khona pha esikolweni ngoku ke wawuthi xa ungayenzanga ihomework yalo muntu oqala kwakuba nzima uyoshumayela laphinda lathethe lilizwi ndingayenzanga ihomework siyabangabuza ngulo akenzanga sinale motive i1 yokuthi hey xa ningayenzanga mani ngayoshumayela laphinda lathethe lizwi lathi apha ndikuzisele ukuze kusindiswe abantu abathile andikuziselanga into kuba ngabantu ba uzodlala wena ungowami ndikubizile nalapha kunabantu endifuna uphume nabo amboshumayela ndabe sendithi hayi mangabikho umuntu ukhathazekayo ndizoyoshumayela ndabe ndiyivo kwesibini lento into ukuthi uThixo nalapha undithumile ufuna into kuba ngabantu ba bekhona abantu endiphuma nabo ndiphinde futhi ndicacisa le ndawo kuba ubizo lwaqala kanjani olwam ya uphinde ngoku ndisekufutshane bandisindiswe nditshaya lentsango ekhaya umzwaseka ngokugqibela amen ngoku besithi inkomo xa sizinqandile sizibeke ngasekhayeni siyotya ogqibe beziphola ke ngoba bendithi ke mani gqibodla nditshayele nelentsango ngonje into eyenzekayo xa ndiyonqandeze enkomo ndiyabona ke mna ingathi ngiqhunyiwe ke ngoku ngale ndlela ndibona ngayo ngoba ndandivele ndicinge ngoku eyoba izovela njani into yoba ndizibhaqe ezinkomo sele ngoku ndizibona ingani ngabantu and ndiyashumayela apha kuzo kuba kukhwephume ecaleni hayi andiyikhwazi ndiya kuyo ndiyashumayela ke le nto ke ngoyayiba ngathi ke ngoku sele ndidliwa yile ntsango ungekasindiswa andikasindiswa ngoku kwakuthi kuba kuzogqi umuntu ngoba ndandijonga phantsi amathuba amaninzi ndihamba ndibujonga phantsi ngoba ndingathi ndidiphe imnandi ke le nto nje ngebisenzeka hayi andirhale nohlala nomnye umuntu ke ngoku xa ndibanjwe yile nto le nto ke ngoku kule ntshumayelo endingayazi noba yayisithini kodwa nabo yayithetha xa kuzothi gqi umntu ndandiyiva ngovalelisa ithi yona ubahlanganise estadium eNgcobo ugqiba kwami ngizobe sendiqwenga xa ndiphakamisa inhloko kukhona umuntu okufutshane so axe ndibulisa ibe seyisukile lento le ndibona hayi man lento iyandida ayiyo lentsango le itheni isuka kanje so lento ke ngoku kuzobuya le nto eyayimani ithetha ningekasindiswa wazothi uThixo ke ngoku xa sele qhubeka wathi kunabantu bam bayafa eNgcobo sensinsiwe ngoku ndibuze Thixo abekho nabafundisi eNgcobo athi uThixo bakhona kodwa kukho endibamisele kuba bazokusindiswa ngawe bayafa wayethi uThixo meseyithetha leyo nto ngibona ukuthi inkosi yami ilizwe liyaphela ethetha into ukuthi mandiye eNgcobo ngoku
nansi ke into yesisimanga lento ndixakiwe kuyibalisa nakoyi-1 umuntu lapha nakuye umfundisi ndiyoyika uyibalisa lento ngoba kwale ngcobo kuthethwa ngayo andiyazi zandaya ebomini bami lento ke ngoku uThixo wathi bayafa abantu engcobo waqhubeka ke ndisala ke ndisithini kodwa ndifuna udwela matshi izobande endifostela ke ngoku ndacela nathi Thixo ndiyacela into ukuthi undiphe nje ithuba Okay. lokuthi ndiye kulanyaka ndifuna unkosikazi kuqala Okay. okwesibini ndizothatha le certificate sami lesi sikadeni ndikhe ndinqonqoza apha emapoliseni andifuni uba ngumthwalo mntwini ndifuna intente ndizawuyenza le ndabe nditsho ndinyanisile wathi uThixo kum bakhona abalolu hlobo uthetha ngalo kodwa olu hlobo ndifuna ukusebenzisa ngalo awunoba nalo ithuba lenye into ngoba ndifuna uphale ihlabathi kangangoko onako kangangoba wanika amazwi ndingawazi ngoko athi hamba ngalamandla onawo umsindisi uIsrael lento ke ngoku sele ke ngoku endifostela uThixo ethetha nami kuba lento uzawuyenza noba uthandi so ezi zinto unproven into kuba bekufanele bayenzekile lezi ngosi cabe uzondenzela zona kwacabe yokufa andiyoyiki kunalento yokuba endithuma ke ngondazombona uba ingxaki ikhona ngokwathi ke ngo hayi andizubulala uzawuya noba uphelelanga ndabona ke ngoku ndakhumbula omnye umfundisi lo mfundisi wayidla ngoyithetha lento angenazo inyawo ezoyi2 ethanda ushumayela ngaseposini edutywa uhamba ngewheelchair udla ngoyithethe memeza lento uthi wayengafuna uyela ubizweni likaThixo uthi yena wathi Thixo kungcono ndinqumla inyawo ucaba wamnqumla ngempela ngoba akasele shumayele enganazo thathi yabona njengoba ngoku sethetha uThixo ngoku uzawundenza ngolahlobo so ndaqonda ukuthi noma uzonqumla ingalo noma uzonqumla ndaqonda hey khawuyeke Thixo ngiphinde ndizothandaza kuwe ufane enough kungazi uThixo uthetha ngokucacileyo kum kodwa ndiphinda ndithandaza kwakuye ndicela namandla okuya uThixo wahamba nami ngamafutshane ndade ndabe ndiyesa apha eNgcobo ndakhwela iteksi eseNgcobo andazi noba ndisa ndawoni wahamba nami uThixo wathi xa ndifika eNgcobo wandibonisa uba mandibheke ngapha akandixeleli uba siya ndawoni qha uthi ngapha ndathi xa ndithi gqi kwilali ekuthiwa kusebhodini sizilali ezikufutshane kweentaba zakumabele ntombi wandikhombisa ukusuka kwilali zakumabele ntombi zonke ezalali wathi ezilali zilinde wena zonke kodwa wathi qala kuleya endafika kuloo lali leyo kunzima kakhulu yayingapheli iambulance khona yayingapheli ivanki khona kuba kukho iziyolo imgidi imicimbi into enotywala kukhona abazolala esibhedlele kukhona umgido ongakhohlwayo ngabantu bapha endifike kusekho eso skandali ekwabhubha abantu 5 ngomsuku obuyi-1 bekucaba bekuhlaselwana ngendlela endibona ngayo ababonwanga ubusuku bonke babonwe ekseni so ndabe ndithunywa kuThixo kwimeko enjalo so ndafika ndashumayela apho ufika kwam apha kulelali ndifika kungekho umuntu endimaziyo futhi qha ndimamela uThixo uthetha nami kwakunevoice ayithetha apha nje apha phambi kwami eyayithetha nje ithi hamba ndidlula komnye umzi mina ke ngenjongo yami ndandinelwe noba kulo mzi ndizobolekwa indlu yohlala ndibolekwe neyokhonsela mhlambe ezimbini zezabantu balapha ndidlula omnye umzi onezindlu entathu waThixo ngena kulo mzi xa ndingena kulo mzi ndafika kwixhekwazana apho umama kuthiwa ngumama Nophetshile umama Nophetshile ngaba mama baneqhengu ndafika enqenqe phaa ebhedini ndafika ndangena ndamxelela bandithunywe nguThixo kule ndawo ndifuna indawo yokukhonzela neyokuhlala wayethengisa i-airtime kusekweza airtime zazi imicu zazikhulu wathi mandimthathele ndikhuhle yona ndiyifake efonini kanti uzofowunela umfundisi wakhe xa efonela umfundisi wakhe kanti nguye lo ongasahlali apha edlalini uhlala edolophini uzoninika lo mzi so ndabe ndiyaqala ukwenza umsebenzi kaThixo
apho ukubuya ke ngoku ne definition ukuthi yintoni ubizo. Ubizo kukunyulwa nguThixo ngokwencwadi kaJeremiah, lento uThixo uyazi esakubumba. Ukunyulwa kuThixo uthi uhamba nje phakathi kwabantu wenyuliwe nguThixo, wena udalelwe lo msebenzi, uzele wona apha emhlabeni. Awufani nabanye abantu, uzele lo msebenzi wokushumayela nokuxelela abantu ngoThixo ngale ndlela uThixo akuxelele ngayo nazityhile ngayo kuwe. So injalo mfundisi. So kuphinde kube khona lento ekuthiwa kuthunywa. Uthunywa kulapho ke ngokwakuxelelayo into bambokwenza into ethile endaweni ethile. Okanye kubukunikeza imida, kunikeza imida athi yakuyo yonke la mida uyobona wena buqala phi. Okanye athi yemntwini oyi-1 o njalo njalo. So kukubizwa ubizela ukwenza umsebenzi kaThixo, ujongane nawo emveni kokuphinde bese uthunywa kwalapha elibizweni into ipackage ehamba kunye. Ndiyacinga umpostile babaninzi abantu abanolubizo futhi at the same time abayivayo le voice uthetha ngayo noba omnye mhlawumbi bengayiqapheli uba yile voice kaNkulunkulu. But ndiyaqaphela into yobana in fact nalapha ekuhambeni kwexesha nalapha ekuhambeni kweminyaka ingathi baye bencipha ngoku abantu ababizwayo nabathunywayo nguThixo. Andiyazi uba ndiyayiphazama le nto lena. Futhi at the same time ndiyacinga ukuthi it's not that uThixo akasathethi. Uyathetha uThixo ebantwini but abantu bayoyika, abanye banezifiyo zoba ndizawutya ntoni, ndizonxiba ntoni, uzothini. So ndiyacinga ukuthi mhlawumbi nawe zakufike lezo zinto ezo wazinqoba kanjani ke wezo zinto ezo, futhi nalona ke ngoku owoyika ubizo yena udala uThixo ethetha naye angenza kanjani ke ngoku ukuze akwazi ukuba ayoyisa laa nto ade abe uyawenza lo msebenzi uNkulunkulu ambizele wona. Mandiqale kwindawo ethu, uyabona xa ungumntu onomnwe kaThixo usiva le voice ethetha nawe ekuthumayo ekuxelela izinto ngokucacileyo, ayishiyi le ndawo yokuba uzophila kanjani. Uyaxelela into yokuba ngabani njengoba kuba ngabantu bakuthiwe amboku njengoba mna kwakuthiwa abantu bayafa. Kangangoba ngicela uqala kuloo ndawo. Kuthiwa abantu bayafa, into esoloko apha kum ihleli iba ngase noba ndingene edolophini nje vele ndisuke ndimemeze ndixelela abantu ngoYesu. Ndimise intente. Njengoba sekhona social media ngoku, have ngisebenzisa yona, bekhe kwakhona abantu abamkela uYesu, kuba khona into eyonwabayo apha kum. Kangangoba xa ndingashumayeli akungeni ukutya apha kum xa ndingasashumayeli, and into yam inditsalela kakhulu ebantwini abangazaniyo naye uYesu lo. Ndiva kamandi kakhulu ke lapho. Lento ke yokuba ngabani ba uzodlani yayifikile kum kakhulu. Lapho ke ndifuna uye emapoliseni ke ngoku uba noba ndifumana nonkosikazi lo ngoba ndandimncinci. Ndithi ndifuna nonkosikazi ndibalise uthi uJehova ulapha elihambeni. Ulapha elihambeni. Apha elihambeni. So wena yiye elihambeni, nayo yonke lento oyidingayo ilapha eluhambeni. The more usenza is the more end uzozithola. Kodwa kunezinto ke awandiyala ngazo uThixo. Andikangeni kolibizo, ndiyalibona nje kumfundisi wami nto siyabuya apha. Ngohlobo lokuthi ndiyabona ukuthi imali ayikho apha. Kukhe kunikelwe, xa unikelwe kakhulu ndindawujonga lo mnikelo njengoba nami ndandi-asharisha laphana wawubalwa lo mnikelo. Nkosi yami, ubona awufiki lapha ku-200. Ndiko sesiyabuya ngamandla apha nami noba ndisiwa kule mali. Kodwa ilizwi alizange likhombe lo mnikelo, lalithe izinto ndozifumana eluhambeni. The more ndisenza is the more ndizofumana. Kodwa ndayalwa mfundisi kakhulu. Wathi uzungaxoki xa ufuna umnikelo, uzungaxoki. Labe selisithi elizwi uzunganyoluki.
uzulindele kum. Okwesithathu elilizwi liqhubeka libalezini lathi uzungathi abantu xa bekuthobela ubenze babe ngamaxhoba akho. Yeah. Ey, lento andiyazi noba ngabana kukho abantu abazanithobela bazothobela umuntu ondim babona ntoni. Uthi aba bantu bangabi ngamaxhoba akho. Lizo ukudibanisa nenye le bendithetha ngayo. Le yebhlukwe. Lithi elilizwi kwangalo mini lithetha ngebhlukwe. Ukuba ufuna ukulala utyile apho uyakhona uzuqiniseke xa ndithi nikela uzunikele. Ezi zinto ezi zicacile kodwa into endoyikisayo akathethi ngalendlela ndifuna ngayo. Into yokuba umisa isityebe esithile mhlawumbi pha noba ngumuntu wevenkile pha. Kangangoba ndikhumbula ngose ndifikile apha elibizweni. Kukhona omnye utata uneemoto ezininzi. Ndajonga imoto naThixo ndathandaza. NaThixo ndifuna ke uchukumisa ubani lowa. Ndifuna imoto oshumayela lapha kuye. Ndiyoyicela. Andizuthi ndithunywe nguwe ndiyoyicela. Xa sele ndigqibo unantsika ndiyakhumbula ndandifaka utayilo. Ndilungisa yena pha esipilini ndizoya kuloo tata. Lathethe lizwi. Lathi ayikabi lo xesha. Into endingekakuniki yona ayizulasta. Endiza kufaka ezingxakini. Yiyeke le moto. Ngekungcono nje ngiba ngabani unxibe kanje uyoshumayela. Hey, nantsoke ke ku. Njengibetsho sendibona esinye isikolo. Evele ndiye kuso nje qha. So yabini umani nikhumbuza lento. So ke ndizama into ukuthi uma usebenza umsebenzi kaNkuluNkulu uThixo unawe akawadli amandla omuntu. Akamlibali umuntu wakhe. Ndiqinise le ndawo ithethayo. UThixo usathetha ebantwini nangoku kweli xesha linje. Kodwa ngelishwa kweli xesha iqabelwe kakhulu into yobizo. Ingenwe nangabantu abangabizwanga. Abanye babaphume ngezizathu zokuba bengathobeli. Abanye ngenxeni yokuba ngabana kuhlambi kuloo ndawo akuyo ibandla sele liqonda umsebenzi kaThixo selikwazi usupporta. Aqonde nami ngase ndiphume bucala. Amen. Kakhulu yonakele lento. Abantu basekhona. Kangangoba bayoyika boyikiswa zezo zinto. Kodwa uThixo usathetha and ukuze kuguquke ihlabathi uxhomekeke kwabo bantu. Ngoba umuntu obizwe nyani mfundisi xa ethethe into engeyiyo akalala ebusuku. UThixo uyafika mvuse. Ukuba uye walala ebusuku uthetha nawe xa wedwa akubuze le ubuyithathaphi. So abantu ababizweyo bamonitorishiwe kakhulu nguThixo. Uyabathethisa kangangento ethi uye uthi soqonda hey nama ndithethe ngalendlela abantu bathetha ngayo ndizokwamkeleka. Kuba nento evukayo apha kuwe ngaphakathi. Ethi ikucontrol bathetha apha. Thetha ngalendlela ndithetha ngayo. Kangangoba yayindihlupha lento khona umfundisi owayefundisa ngamandla uyafundisa. Efundisa uhamba in point forms into yakhe. Enqondo madoda lethu mani dlakadlaka man. Ndifuna ufunda lento ndibhale phansi xa ndindodwa into kuba point 1 point 2. Ndixa ndifika mina ndityhila ivesi ndithi ndizawuqhubeka. Mhlawumbe ngizothetha point ibe 1. Kweyesibini sendiphuma ke ngokula order yalanto ndibhale pha. Kodwa i-testimonies. Nabantu ngamanye amathuba kuthi kufika ka-altar call abantu babe sebelila inyembezi. Ndibona into bafanele ndibizela abantu kuThixo. So lento yami ndabona into okay inoba yilento uThixo andinike yona kanifuni kwela cala. Qha ndiyasikeleleka ngabafundisi abakwazi ukufundisa. So
Ndingabakhuthaza abantu into ukuthi abanobizo mabaye kulo futhi mabangakhomperishi namntu nomnye akalalele uThixo akalalele uThixo ngoba uThixo lento yakhe iphelele and futhi uyamfundisa umuntu uyakuxelela naxa wenza wrong ukunqanda sowuzothetha mfundisi xa uzoyikhupha wrong kube khona into ekhawuleza ithethe ithi ungayikhuphi kanje yikhuphe kanje so nizama into ukuthi uThixo usekhona and futhi ke noba kungakhona into ezifanayo naw kwababizwe nabangabizwanga kodwa bakulento inye bayehluka ababizweyo and kuba khona namathuba uThixo awavumelayo anzima ababizwe nyana abawalulameli lo mathuba lawo asuka kuSathana bona vele beme bathi hayi noba kuthiwa uThixo yena uthi okay sibalekile izinto ndibamba into ethi kunalo mfundiso ombukele beke izinto in point form yonke le and wena uThixo akunikeza ba hamba ngolona uhlobo so ndifunda into ethi ke ngoko umuntu kubalekile ukuthi ahambe ngobizo lwakhe once angena elibizweni makahambe ngolwakho ubizo okanye ngeyakhe indlela anikezwe ngayo ngoNkulunkulu so ndiyakhalela ukugxile kancinci ukuyicacisa nje kancinci le ndaba because ke ndiyaqaphela ukuthi ixhaphakile okanye ivamile ukwenzeka lento ubana ubone ba hey hayi olhlobo ndenza ngalo mina hey hayi alufani like for instance mina welami icala sometimes ngike ndime ndiboma ndiyaphola xa ndibana nani uma ngiyavutha umuntu asuba lijika indawo yovula indawo yonke yabona lanto abila bemazi umuntu ubone yeah hey this is powerful iyo ke le umuntu abephola hayi ayiyongo so ndiyakhalela ukuthi ukungene nje kuloo ndawo le ukuthi ukuze umuntu ahambe ngokobizo lakhe ngokwelane yakhe ibaluleke kangakanani lo ndawo leyo futhi better at the same time ndifuna udibanisa nalo wesibini ke lo mbuzo wami lo nto wokuqala lo wesibini umbuzo ke uthi ndiyakuvuma usumana uthetha ngento bana uThixo uyathetha so wenza kanjani ke ngokuze uhlale uyiva isharp la voice kaNkulunkulu because ke ndiyaqaphela nami ezingiqhubekeka nokukhonza nokwenza umsebenzi kaThixo kuyakwazi ukuba ihambe bebuthuntu la voice kaNkulunkulu ngoba yabona hayi ndiyaqhuba kona ndiyakhonza futhi ndiyashumayela nisaya enkonzweni but ivoice le kaThixo yona ibuthuntu ngoku yebo so ilento ba umuntu wenza kanjani kuzihambe kwakhe line le ndawo yele voice kaNkulunkulu senza kanjani ukuze ihlale isharp la voice leyana kaThixo ingabikho buthuntu futhi ungasoze ungena ke nakubana into onenza futhi le voice kaThixo ibe buthuntu kuzo ukuthena umuntu kuze kuba buthuntu mose ngabe na impact ngoba esavakali kahle le voice ibuthuntu idal nje ngesingesi amen so zintathu ezinto ndikubuza zona ile ndawo elane yakho nalena yesibini iyabana ke ngoku isharp njani le voice ugcina isharp njani intoni futhi nalena eyenza ukuthi ibe buthuntu kuxhomekeka kuwe ke ngoba ufuna uyiqala kweyiphi na kwezinto zintathu inkosi mfundisi maniqale kule ndawo leyo yokugcina nje ilane le yakho okay izwi likaThixo licacisa ngendawo ezininzi into okuba ngabantu ba ubani nobani unikezwe isiphiwo esithile okay njengoba nobizo olu alufani kukhona abantu ababizweyo apha eBhayibhelini bazinhlobonhlobo ezininzi okay ngasenza umzekelo uAbraham yena wayebizelwe into okuba aphume kulonto yokuphuma kwakhe sifumanisa into ukuthi wagcina izwi likaThixo phakathi kwabantu nakwezo ndawo ebeya kuzo okwesibini esakha isibingelelo esakhela uNkulunkulu ithi ke ngoyiBhayibhile lonto le wamsikelela uThixo wamnikeza ubutyebi obukhulu wasala unyana wakhe izicaka zakhe wayezishumayeza ezenzisa lento until uThixo kuba ezokwenza umqondiso womnqophiso kunye nayo ukuthi ulwaluko lolu kwalo lambo lobizo lwakhe zizinto ayebizelwe zona ezo yabe kuqala kokwaluka nokuthini kwabe sefumana unyana oyi1 lo nyana lento ekuye wayifaka kuye lo nonyana wakhe wayifaka konyana bakhe ababini uEsau noYakob lo wabe sekhetha uYakobi wabe sezala onyana abayi12 abo nabo wayifaka kubo boyi12 baba zizizwe zakwaIsrayeli yabe sonza movers ba loluka
Abraham Olo ubizo Yes. wayebizelwe i-establishment yabantu abahamba noThixo. Okay. Ya kuphinde kube khona olufana nolulwethu ubizo ke ngoku olika Moses lo. Okay. uMoses kulapho siqale ukuva khona igama elithi ibandla. Thunyelwe uyokhupha pha eJiphetha ebasa le eKanani. Aba bantu ebakhokhela ebafundisa imithetho kaThixo naye kunezinto ezahlukileyo kunezika Abraham ezenzeka kuye kodwa into ezicommon ngayo ziveza amandla kaThixo. Okwesibini uThixo naye bethetha nabo. Okay. Ya siphinde sive ubizo lwabaprofeti ebebehamba bethunywa besiya apho uThixo athi yakhona. Nakhona ndifuna ubehlula. Okay. Ubizo luka Jeremiah ndingathi ngokwanamhlanje lubizo obelu global. Okay. Ngoba uthi ndakuthambisa kwa before into ukuthi wena nje ube khona ndakunyula ndakuthambisa into kuba ngabantu ube ngumshumayeli wezizwe. Okay. Uthi ukuthi ke ngoku yena ke ngoku naphi napha afika khona ya ubizo lwakhe belubanzi ngolohlobo. Kuphinde kubekho elikayezekile. Uthi xa ethetha noYezekile ndiyabona ke kukwemeko zokugoloza ke ngoku nongaboni kakuhle le ithethwa nguThixo ke ngoku bekhona ezi questions kubo bonke. Ayiqali kuthi lento ngoba ke ngokuthi uJeremiah hayi man ndisemncinci Thixo ndawukwenza kanjani futhi andikwazi uthetha. Uthi hayi ukuthi ukwazi uthetha kuzothetha mna ngawena into endithi ithethe. So uthi ke ngoku xa esala uYezekile uthi hayi ndikuthume kubantu abangena ntetha inzima ndikuthume kubantu bakowenu. Okay. Uthi ukuthi andiyazi noba ndingathola bizo lakhe laluprovincial noba mhlawumbi kulanda waye kuyo lakolo lwimi babelithetha kodwa uthi ukuthi ngokwendlela le ayiyo uThixo wayezomsebenzisa kwezo ndawo. Kuphinde kube khona abaprofeti ababizelwe ukubona izinto ezizayo njengo Samuel kanje. Kuthiwa zimboni kezo babona izinto babe sebezixela bizokwenza kanjani kuba kuloo ndawo bayalamkela izwi lakhe kube sekubuzwa kuye senze kanjani abe sethetha noThixo athi makwenziwe kanje ukuze kube safe. Iline inye ke no Eliya kaba no nantsika no Elisha unantsi uSamuel. Umuntu ngamnye kapho ndiyakhona unobizo abizelwe lona. Okay. NeBhayibhile kuyathetha kukhona abangabapostile abangabaprofeti abangabavangeli kubangabafundisi nabangabelusi. So kuphinde kube khona nenhlobonhlobo zokusebenza kaMongcwele okanye izipho zikaMongcwele iziphiwo zamandla iziphiwo zokushumayela cacisa intetha ukuthetha ilwimi zonke ezazinto amazwi izwi lobulumko zonke ezonto ezo ukusebenza kaMongcwele. Uyavama ke into kuba ngabantu ba lento indlela onokhawuleza uyinothise ngayo ngamazwi abekekayo ngoba yona yaziwa kakuhle ngumnikazi wayo. Kodwa ngamazwi abekekayo kuba unalo ministry ethile uThixo akunikeze yona uyibona ngokuyithanda kakhulu. Okay. Mhlawumbe bubizelwe emculweni uthanda noba ungakwazi ucula uqombe kwakumadoda nizawucula apha vele ucule uyawubhidisa ke usiya lonto ayikwenza uba uphelelwe ngamandla nokushumayela kungonjalo bubizelwe ukuphilisa abantu. Wena ubeka nje ivesi nje ubesele wena usiva usetyenziswa ngendlela kuba ngabana makuvela abantu abagulayo apha. Thini kanti uthi hey bakhona nyani futhi xa bethandazelwa nguwe baphila lula. Kuba ngabantu ba ubizelwe kuvangeleni ungafika abantu beshumayela kugcwele abantu bengeza abantu kodwa ukuma kwakho wena vele beze. Ukuba ngabantu ubizelwe ukufundisa awufundisa uyeva nawe kuba nento ethe chosololo kakuhle phayana xa sowugqibile. Ya futhi nemiphumela yakhona iye ibonakala uyibona nalapha ebusweni ebantwini. Ya so yindlela onoyinothisa ngayo indlela obizwe ngayo ekufuneka uhlale kuyo. Okay. Baninzi abantu abaneziphiwo phandle apha. Uma ubona omnye umuntu onesiphiwo njengoba usitsho vele uyidele likuwe.
kulapho kuzaleka khona into yokuba so ufuna utsibela kulamzila wakhe ke ngoku kanti naye xa kume wena naye urhalela ufana nawe yo itsho ngamandla lendoda amen so lonto ke kukugcina lento ebekwa apha kuwe ngaphakathi sibe sesingena ke uyigcina njani lento uyigcina lento ngokuthandaza yani uba nenhlungu yayo lento banenhlungu yayo noma ungaphilisa abantu kubune gift yokuphilisa abayi20 namhlanje abanye abayi100 kodwa ngomso uvuka kunento engathi kungaphila abanye so lonto ke ngoku the more uthatha inyawo eliyaphambili is the more ikubiza emthandazweni lento uthandazo lowo mlomo nokuzila ukutya ya kufuneka uzile ukutya and ukuzihlambulula mfundisi nokuzinikeza ithuba ndiyaphawula into ukuthi ukuthandaza uwedwa okanye kuba unabo bantu nibe kwimeko yokuthandaza ya umuntu azibike kuThixo emise weak points zakhe uloyiko lwakhe intwana exhala zizo nezinto azenze kakuhle ngoba kwaleyo bakwenzeka into enhle hey iyenza ixhala kwayona ngoba ngomso ke ngoyika into ethi hey Thixo naba abantu besiza batsalwa yilanto hey xa inongenzeki namhlanje lonto ikubangela ba uye emthandazweni kakhulu and okwesibini uzingcwalise abaninzi ke ekulaba khona ke ababethekileyo kwakulento yokwenzeka yokusebenza kwegift athi omnye yenzeka imimangaliso kakhulu engathandazanga uSathana athi ubonile iyasebenza lento noba ufastanga uthi ungafast uthi ungathandazi uthi ungaziphi ithuba lokuba ube wedwa uthandaza uzila ukutya ufunde izwi iBhayibhile ya kuze ungalahleki ya funda iBhayibhile itsho bebuthuntu ke ngokulento okay and ke ngoku ikuthuntusela unyakazise i-levels ezithile kwimbuso kaSathana yeah so ujongene nengxilimbela ezithile zamadimoni ezingekho kwilevel nje yabazalwane amadimoni athi sesiyaqolasela lo mnyakazo wenzeka ngenxa kabani kube namadimoni aqondene nawe ngqo lo madimoni ke imizamo yawo yeyokuba ngabani kuwise koqala uwe utyisono eyesibini yeyokuba uba udusitye sono phola kwenza ungathandazi ikwenza ulale nje ungafundi iBhayibhile kubuye eziya nje izinto ezindala wawuzifundile lamadimoni aye kubamba ngokubamba and kuba lapho ke ngoku ndibona ba uva sele ke ngoku kulawula sekulawula amandla awo amadimoni la so ke ngoku lapho ke ngoku kuvele endaweni yokuvela kwento ezinhle kusekuvela into ezimbi okwesibini uthi usenze ezanto zazikade senzeka azisenzeki yeah hey kamba le ndiyitshoyo ke ndiyayazi kwalapha kumina okay nyaka ka2017 hey Thixo ndaba ngathi ndiyakhuleka ndithandazelela abantu vele babe ngcono man abaphili njengoba apha elibizweni lami ndibona into enkulu kakhulu Thixo ezenza ngami ndingabelieve kwami kukhona abantu esenizikhe ndathandaza nabo beswelekile avuke futhi kulomeko ndikumeko nje ukuthandaza ndingambambi nombamba xa ndithandaza ingxoliso ukuthandaza kakhulu umuntu aphinda avuke ngoku ndibe ngambamba hayi akaphili ndikhumbula nyaka ka2012 ndathi nishumayela enye ivesi lapha kuchapter 15 Mateyu ndabe ndiva ngigcwele amandla buya fasting ithi le vesi uYesu wenyuka intaba ithi kwaziswa kuya iziqhwala nabangevaya nabangaboniyo nabazidlima shothi abazidlima ke mhlawumbe nendawo engekhoyo apha ku ithi ke ngoku bagoduka bethetha abangathethiyo bebona abangaboniyo besiva ithi naba baziqhwala bephelele yo ndabe ndiva Nkosi yami he ndiyeva apha kumba ingathi angavuka umuntu onotshayisa naye ifile nje ndatsho ndithetha phambi kwebandla ndivamandla
Ndathi andikafuna uThixo azise umuntu ngokobhubhile. Ndifuna azise ophukileyo. Kanti umuntu uzawuphuka ngomso. Amen. Ngeke ndiyathandaza ndihleli pha endlini lapho ndihlala khona. Inkonzo ingene lapha. Hayi ndiyeva futhi ba kugcwele amandla. Unalo mzalwane waseZimbabwe kuthiwa ngithele moya igama lakhe. Wayesenza lento yokunantsika enxiba amatanki la wencence. Okay. Teyo thenga imaterial pengco. Diba notsotsi pha. Ambetha ngebhethe le softball. Mamophula elinye inantsika nje mamathambo emabini apha enako. Okay. Kophuka la yi1. Xa befike All Saints kwalungiswa nje ithambo kwathwa iphelile imaterial makaye enantsi ecofa imvaba. Kwacaba kutshona ilanga ngoba funeka zihambele. Uthi ke ngokomnye lo umshumayeli uEdmore utata ebethe ufuna umuntu ophukileyo pha mina ndazi ndihleli pha endlini bendiyithatha izolo lento late. Okay. Kanti izokwenzeka apha kwalapha nje uqhubekeni kwemini ngengomso. Ndifika lo mzalwane uzibophe ngesikhafu. Uhleli umisa ingalo kanje. Hayi. Ndigcwele amandla nami ndingena pha ndive kuthiwa sekundingena nje kuthiwa inkonzo inikelwa kum ndibe sendiyithatha ndihlabelele lengoma ihlabelelwayo apha. Ndibona lo mzalwane akanyakaza akathini. Noba lo mzalwane une-attitude na kule ngoma kutheni ndibuze ndimise xa ndigqiba ubulisa kutheni mzalwane ungathi kum wathi ndiyaqaqanjelwa ndophukile. Wathetha uSathane. Wathi uSathane uzawucaca ubulixoki. Ubuthe ufuna into ophukileyo. Apho ndaliphendula ngevoice evakalayo elo lizwi lithethwa nguSathane. Ndathi uyaxoka Sathane ndandikhe ndaxoka phi. Ndathi uyaxoka Sathane, devil is the liar. Batsho abazalwane sebemkholwa uThixo endihamba naye bamazi kubo. Bathi amen. Kugcwele amandla uzawuphini. Hayi ke lapho ke nako ndithi makuphinde kutyhile lana nje ngoba sandathandazela umuntu ophukileyo. Ugqiba kwami ndani andizazi lento ndiyithetha. Ndithi bethwana mjongeni nyakazisa isandla sakho. Muvisa isandla sakho. Hayi asimuvisa antu uthetha ngothi sidumbile. uThixo unamandla mfundisi. And emntwini oyigadile igift uyasebenza kakhulu izinto ezingakholelekiyo. Ndabe sendimbamba kule ngalo ndathi makufundwe kula verse. Indawo endiyifunayo ke ngonje mandini mayifundwe ilandawo ithi bagoduka bephelele. Ndithi awuphukanga usukanga kwaphisi wena uzawuyenza lulu uThixo unciba le ndawo. Nditsho nantsika ke ngoku nami ndiyathukeni futhi ngoba ndikhumbula indlela endandiweva amanzi aphuma apha emakhwapheni esehlapha ngaphakathi kunale voice ithi ndizawucaca uba ndilixoka uSathana. Nayo uJehova uthule nje ujonga isibindi sami. Ngalo langa wenza ummangaliso uThixo kwade kwephuka izitulo eziyi3. Apho ndimbambile lo mzala ndithetha ndimbambile and uyaqaqanjela. Ndathi xa ndithi ke ngondigqibile ke ngothetha lento wathi maninyusa ingalo yakhe ndiyigadlele. Ndayigadlela nje kunani into ba axhuma thini. Ugqiba kwakho uthi ingalo wavela wayimovisa yamove ingalo. Jesus. Indaba selende ndakona inqobile. Ndabe sendibheka pha ndathi unjalo uThixo wami ndathi mcheckeni. Kwakuhanjwa phezulu kwezitulo lapho kophuka izitulo. Okay. Mina ndime lapha and caba nami sendingenwe ngamandla kakhulu ingathi lento ndiyibonele ephupheni. Abantu bayafika bayamnyola. Hayi uthule nje naye nansi umane bethe moya. Lo mzalwane. Kwenzeka okwesibini imiracle yesibini. Kwapha kuye. Lo mzalwane umama wakhe wayehlupheka ehlala edolophini pha eZimbabwe. Wanikela ngaye kutata wayedibana naye estendini owayenestand apho kodwa engazawaye elalini yakhe. So bethembe into kuba ngabantu ba bazawumane bedibana apha lo tata ecaba ufuyile ufuna umntwana oyinkwengo. Ngoku into eyenzekayo lo tata lona wabave behlukana wangamazi noba ngowaphi babe balahlekana kanjani. Kuzothi ubhubha kwalo tata kwacaba bayambukula pha. Uyazifuna uba ngowaphi akukho umuntu umaziyo phayana akukho umuntu umaziyo noba ngowaphi. Wabe ufumana itrip eza apha eSouth Africa kube zodibana nathi lapha. Okay. Undishumayela ilizwe lithi okungenzeki kubantu. Yeyili deep lela lizwe. Xa silishumayela into esingayiboniyo
kuThixo kuyenzeka. Lo mzalwane weza kum wathi mfundisi uthe ungenzeki kubantu uThixo kuyenzeka. Andimazi utata, andimazi umama. Andikwazi ekhaya, andizazi noba ndingokanye bani. Andiyazi ifani yam. Yho. So phayana ndiyaxelela uba ndize notata sendinemnyaminga. Ndathandaza naye ngicimba uThixo uzawutyhila. Ewe akhe tyhila. Zakhuleka sangena ngamandla. Hayi ndeva kwanele. Akubuyi impendulo. So xa sigqiba uthi amen ndathi kuye uyamethemba na uThixo. uThixo wazi yonke into. Uzomthola umamakho. Lo mzalwane wahamba. Xa ifika uthi walala wanikezwa inamba. Elele. Uthi lo muntu wathetha ngesixhosa ngendlela endimva ngayo. Ufika kumethi uyabuza, mfundisi ngubani unyoko? Ndithi hayi khona. Kutheni ngomzalwane sokubuza kanje xa bekutheni unibuza ngokuba ngubani unyoko? Uthi ebusuku kube cepha ubuso wami. Okay. Ndethukile. Kanti ufuna eligama lithi unyoko lithetha ukuthini? Ngixelela hayi igama lithi unyoko lithetha umamakho. Umuntu okubuza unyoko uthi ungubani mamakho. Uthi kunomuntu oninikeze ezinamba, uthe nazi inamba zikanyoko. Dathu usazikhumbula wathi clear, ndamnikeza ifone that phone. Xa efona wafona yena sethethe ulwimi lakhe. La muntu ngapha waphendula. Faka phone ku speaker. Ke ngonje gqithi bani laze liliso kodwa uthetha le isishona lesi. Wazixela ubungubani uneminyaka eminga usuka endaweni ethile ukhulele kutata ubani ukhangela umama wakhe. Wakhala lo mama efonini. Ja. Wamxelela igama lakhe, wamxelela uyifirstborn ungowuphi unyaka. Kudala wamfuna unodadewenu nabantakwenu abeze emveni kwakho abantwana bami bahlanu ngawo. Jesus. Dala ndakukhangela. Yabe usuka apha eSouth Africa zange aphinda abuye uya kumamakhe. So ndiya kwinto ethi xa umuntu othunyiweyo futhi uThixo kunezinto ezingapha kwengqondo zabantu akwaziyo ukuzityhila. Izinto ezibhalwe eBhayibhelini usazenza namanje. Jesus. Kodwa kufuneka lo muntu lona ayilole lento yakhe ngokuthi azigcine, ahlale emthandazweni, afunde izwi njengoba nokufa kwayo kukuyeka kwakho ezizinto. Ukuyicacisa nje icace ngokwasezwini likaNkulunkulu. Ujonge nje ministry kaYesu. Masiqale ujonga nje ukusetyenziswa kaEliya. Wafasta ithuba elide ehleli kuThixo 40 days. uMoses naye uJesu aphicace khona kakuhle. uJesu ke kunento kuyo yonke emveni kwalo fasting impilo yakhe ebekwazi uphuma ebusuku ayothandaza, ebekwazi uvuka ekseni ayothandaza, ebekwazi ukuthi emalanga ayothandaza before enze umsebenzi. Eyedwa okanye ahambe neteam le yakhe njengoba ebesenayo. Naye kuye kwacaca nayo ikhe uninterested kulento lena. Yacela ukuthandaza, ufundisa ukuthandaza. Wayibonisa ukuba makuthandazwe kanjani. So yileke aye wayishiya ke uma sele bhubhile yile yatsho ngamandla kwayona. So ke ebazalwaneni bale mihla batya kakhulu. Okay. Abanathuba la uthandaza. Bathandaza enkonzweni. Hayi ke ibe wesi ngose kwi-keyboard lena lezi zikhala kamandi futhi. Hayi ayisahoyanga into kaMongcwele. Kuba ugood u-keyboard player lona uyaqondana nabo abaculayo. Uyakwazi uyibetha indlu ibe ngathi kugcwele uMongcwele. Kodwa uzobona umuntu onoMongcwele mfundisi uyatshintsha. Yeah. Umuntu onoMongcwele uyatshintsha. Banqabile kule mihla. Abantu abanoMongcwele. Abantu bangoku bayalila bethi baliliswa nguMongcwele, bayawa bazibhuqabhuqe phansi bethi bathetha ilwimi. Uyabona umuntu once ufikelele ekuthethiseni ilwimi ezintsha. Awusemuntu owenza nje onikezwe yilona. Kodwa ngoze actor hayi bahlupha bethetha zona lezi. Bathuka abantu bethi bekhuluma zona lezi. Hayi ke ukujoloku. Sekuyanxilwa nonxilo wakhe. Kodwa lo muntu uthetha ntoni? Ilwimi. Umuntu once ufikelele ku level yothetha ilwimi ezintsha. Hey sele kutshintsha kakhulu uThixo and kwawena.
so deep kakhulu iformula yokuya kuNkulunkulu uyichanile ngolhlobo ayifuna ngalo kuwe. Lapho ke ngokwazokwazi ukuba akuthethisa izinto ongazaziyo ngomuntu. Lapho kuvela nathi ka prophetic le. Umuntu umxelele izinto ngeconfidence ezenzeka kuye ungamazi nobuhlalaphi. Ngoba kunalothetha kuwe omazi kuba ngabana kaxoki. Ngoba uyahlala naye. Yinto ebethe sisukulwana ke. Ngelishwa phikho khona mfundisi sekukhona nabantu abaphambili enkonzweni abangahlaliyo kuThixo. Jesus. Abathi xa ngoba uyabona ukuba inkokheli ekunzima ngalendlela ifana noba ngumzali. Yabona xa ungumzali funeka uzame into okuba ngabantu ba yonke imibuzo onoyikhumbula, yonke imibuzo enobuzwa ngumntana wakho qiniseka unempendulo ezichanekileyo awuzumsusa nje. Noba ilida kunjalo. Kuba lilishwa ke xa uyilida evilaphayo. Ngoba kuzoza umzalwane ekuxelela into yoba kudala ndibeka izandla ndinasi sifo okanye ndihlutshwa yile challenge okanye akude kwenzeke nesicelo ezobuza kuwe yenziwa njani lento. Ndisinsiwe ndizinikele ngokupheleleyo ekufuneka ke ngokumfundise into ukuthi ke eli idimoni elinje lidinga uthandazelwe, eli linje lidinga khe kungenwe ifasting nawe. Ezoba ngathi ithe kratya khe kuzilwe ngoba kunedimoni ezingaphumiyo kungengako ukuthandaza nokuzila ukutya. Ukuthi wena njengoba udala ubeka izandla ngaphumi yiyo le demoni. Zilishica ke ezo demoni ezo qithi. Funa kuyofastwa kuthandazwe kakhulu kuqondwane nayo. Ya izawusaka iphume. So xa ngabani ungayazi kwa wena uzophela nje uxakile into okuba ngabana kufanele babathini. Okay. Ya uvele nabo futhi vele bakhonze nje. Wow, hayi siyabulela kakhulu ngalomazwi ango. Ndiyacinga manje ixesha lethu lishokoxeka ngoku, in fact liphelile ngoba nokudala siqhuba ngoku. Amen. So ndiyarhalela siyibambe apha kule level esekuyo ngoku le ndaba lena. Ndiyaqonda kona uba zininzi izinto obungazithetha nento esatshilekayo nobungalela uba ungazithetha ebantwini. Kodwa ke ndinalaa nto ubana ke ndirhale uthethe nababukeli ukuvele nje ukuthi ukhuthaza abantu bakaNkulunkulu okanye uthethe loo nto leyo ebekwa nguThixo entliziyweni yakho based on yonke le nto esesithethe ngayo apha namhlanje. Nezinto ezitshilwa nguThixo kuwe nje kubhekisa kubabukeli. And then after that ke ngoku ndithande into yobana abantu sibamkelisiye sibavulele ithuba lokwamkela uYesu emva kwabo. And then ke senze lo mthandazo ke sizowenza ayibi ngomthandazo omde, just nje maybe 1 minute or 30 seconds into enjalo nje sisenze umthandazo sithandazela abantu ukuthi uYesu abaphile sinabagulayo nayo yonke le nto. Ndiyethetha izinto ke so that ndiza kunikeza ixesha lakho. Amen. Amen. Manibulela ka again mfundisi. Ikhona into eyidlayo inhliziyo yami. Okay. Lento yigift and power into ukuthi uThixo umane nisebenzisa kuyo. Igift yokubona imibono ngezinto ezizayo. Akayimoshanga uSathana man. Abantu abasathembi kwamuntu ngoku othi uThixo uthi lonto ide yayoshukumisa naseburhulumenteni. Kodwa no seyiwesi ngokulena. Emveni koba kuthiwe irupture yaqhubeka pha kuSeptember 23 ne24. Wathi urhulumente laba bantu aba ngoku mababe phansi korhulumente. Bazoregistrwa kwinto ekuthiwa ngu-CRL. Emveni kweso siganeko. Uvela abantu bememeza apha emoyeni. Besithi uthi uThixo. Emveni koko lonto ingenzeki. Ayinangxaki kakhulu ukuthi thina abafundi iBhayibhile ngoba vesimva ba ayiyo. Okay. Kodwa phi ibhlungu khona ngabantu bakaThixo abangazithixo.
kodwa phanga phakathi ezazeleni zabo bemhlonela uThixo ngalo level bamhlonela ngayo. uThixo umane ethetha apha kum yenye into andikhulise kuyo leyo, andixelele into ezayo. Andixelele into ezokwehlela umuntu. Omnye nje ndithandaza, sithandaza nabo, vele nje ndimbeka isandla mxelele lona, mxelele into ukuthi makafeyisane ngendlela ethile nento ethile. Omnye umxelele into ukuthi ke itsho kubani makuthandazwe uza kwehlelwa yinto. Ndikhumbula ke nakulento lena kunento ezinkulu nam ezidibanisa ubuzwe uThixo akhe wanibonisa zona. Ndazithethe ezinyaba before kufika iCovid. uThixo wathetha nami endibonisa umbono. Yasabalala kakhulu lo voice note. And futhi kwathi kungekudala yavela lento. Noxa yayingabizwanga igama kodwa ithe sisifo esizokuyikwa nangogqirha. Ndabonisa into engathi inkungu ehamba ezitratweni, ingathi lenkungu iyo lelimaza abantu. Lonto ndayicacisa ngendlela endandiyibona ngayo. Uba ndiboniswe ngolhlobo nohlobo yaba khona lonto. Apha kulombono kwakude kuthiwa abantu mabangene ngaphakathi bangadibani nale nkungu. Yathi lo muntu othetha namapha embonweni ligongqongqo elizawuginya abantu. Zinto ezinjalo basekhona nabantu abanikezwe lezi gift kodwa ngokunyanisileyo. Inyanisile iBhayibhile ethi ukuthanda imali kuyingcambu yento zonke ezimbi. Ngoba lento kuthe kovela into kubapha kwi-social media kunemali ekhoyo. Hayi. Kulapho ke ngoku kungwashiwa nowashiwa umuntu ufuna icontent eqhumisa ithuli. Noba injani bengasaqwalaseli babona noThixo, bona nomsebenzi kaThixo. Abantu abasanikezwa imibono nguThixo yanga bangaqala baye ezinkokhelini zabo. Bayiqondisise lemibono before bayipapashe esidlangalaleni. Ngoba inendlela ethile ewupainta ngayo umsebenzi kaThixo. Apha ibhlungu khona ibethaba bangenokuzahlukanisa nalento. Aba bathunyiweyo yibo abaphela betsala nzima. Ngoba ngaba bafela izono zaba. Ngoba aba xa kuvela ingxaki bayarhoxa, aba abakwazi urhoxa noba kuvela ingxaki. Ndingakhuthaza bonke abantu mabahlale emthandazweni. Okwesibini, imibono obubonayo sudlulisa ungaqinisekanga ba uthini. Kuba awuboni ngoba kuyenzeka omnye umbono ubonwe nguwe kodwa funeka udlulise ebantwini abakhulu ngokwalo ndlela ekukhonzwa ngayo apho ukhonza khona. Ucaciselwe, uboniswe, nawe uthandazo kungamandla. Lonto ndingayikhuthaza kakhulu. Ayikhuthaza kakhulu ngoba ngosifikelele kwi-level yokuthi ke nathi ke ngosesiyalwa nomuntu onothuzwa nombono sesiyamqwalasela kakhulu. Amen. Sike siyothandaza ngaye noxa abanye vele bafilisha ingathi asibanakile. So lenye yendlela uThixo asebenza ngayo kakhulu imibono. Lonto ikhona nasezwini. Incwadi kaYobhi chapter 33 qala phaka verse 14 ukuthi uThixo abantu bathi bolala emondlalweni yabo uyathetha ngendlela enye nangezimbini. Ithi uyathetha ngamaphupho, uyathetha nangemibono. So yenye yendlela uThixo athethayo ngazo le. No Yoel chapter 2 verse 28 mihlo kugqibela iveziwe abantu abatsha bazawubona imibono, abantu abadala baphupha amaphupha, sebenzise wonke umuntu belawulwa nguMoya Ngcwele. Ekufuneka ke ngoku kuvele ifathers zikhuze kulento. Abantu ababizweyo bakhuze kulento. Amen. Kucaciswe intando kaThixo kuba ihamba kanjani. Amen. Ndidlule mfundisi kulondawo. Amen. Ndiye kule ndawo into ukuthi noba kunje kwelixesha ndiyaphinda basekhona abantu bakaThixo. Abantu mabaye emthandazweni bamfuna uThixo. Mabamkhonza uThixo ngenhliziyo enyanisekileyo futhi ethobela izwi.
ngoba abantu omnye uthetha kanje athethe into evakalayo bona i-reasonable lento ayithethayo nomnye athethe into e-reasonable ephikisa leya busowuthe uyivile kodwa izwi likaThixo lona lilo elikunikeza indlela nomoya kaThixo nguye okulawulayo njengoba nabantu abagula besezinkonzweni mabaqiniseke kunezifo ezingelulanga esikhoyo kule mihla aziphilisayo uThixo ezifuna lo muntu ogulayo abe nesibindi sokuthandaza ngendlela emangalisayo nothi nje ngendlela nje nabakwimeko nditsho nabaxakwe kunelinye idimoni hayi le demon le belikade likhanywa kakuhle apha ngaphambili hey demon lenkani uko hey leyo demon iphilile uthi dimela ntoni lenkanuko okay hey la demon fresh iyabamba ebantwini le demon ke iweak kodwa mayifikile yacaca umuntu noba ungashumayela kangakanani mase likufumene la demon izowungcolisa yonke lanto and ivamile ushumayele basikeleleka abantu uve ngaphakathi into ethi ngoba ngiqinisekile uMoya Ongcwele uyathetha athi uMoya Ongcwele ungashumayela nje nza kubamba uphuma kwami uphuma kwakwami lonto iqukule abantu abaninzi kodwa idemon ewiki okokuqala idemon ekwazi uphuma futhi ungekazili nokutya isikakhulu ke ikuhlasela apha engqondweni ngakumbi kule mihla njengoba wonke umuntu useziphethela ifoni ngoku once afaka idatha ungena nakuyiphi indawo aphume nalento ayifunayo yondliwa kumamela izinto ezibumanyalaga okay nokuzibukela okwento kuthiwa ziphone nokuthi njengoba abantu bebhize abangeyo le type yakho imehlo lakho linanambele kakhulu kwezantu uyicinge kakhulu okanye bayawathetha njalo uyapage ku Facebook WhatsApp uTikTok vela lezi zinto ngoba zininzi izinto ezinokonakalisa kwalapha ku social media amen yeah uma ungumuntu othanda ukunamathela kwezazini umoya wakho wonhle inyama izawufuna ukuyenza kulapho ke ngoku uzovele ke ngokuthola ukulimala khona la demoni ke inje ukuze uyoyise number 1 zazi iqando ukuthi ngoku ndi-challenge ngento ethile ngoba I don't think into uthi yenza yenze ngongathi liphupha lonto uyabona into ukuthi kufanele ba uyenzeke futhi lento ifuna ukwenzeka kubani ngoba elo demoni ke ngokwelo wakhe wathi omnye umzalwane owakhe wabethwa yilento siyambuza ngomzalwane wami eshubeni sibonela kuye ufunda ugrade 12 ngalonyaka lo mzalwane amanetha akabonakali kubayafunda baba nento ethi bazawufunda bebodwa bangabasinzwe ngoba ke ngocaba kuyakwenzeka isiphithiphithi apha xa sele kusiwa pha kuzophuma isikolo lo mzalwane uthi ba decide uba teacher accounting le unjengoba bateach accounting kukhe kwenzeke ungabhalwa bhodini kungungelwa napha ku textbook uthi weva kunosisi omane gileka apha kuye akufani ukugileka kwalosisi nawo kwabanye ude koni connection angayazi lapha haleluya elapha kulosisi uyazama ukumbaleka kodwa lento lena uthi noba sele emcabanga hey Moya Ongcwele ndithi hayibo uthi lento lena ninoyazi bazalwane wasethusa kakhulu wathi hey nilumke lento ingenzeki kuni lena mazalwane hey ndaqonda ngegama lika Yesu mayingenzeki nyani ngoba lo mzali caba inzima lento athi face nayo uthi ke lento lena yahamba kanti nakulosisi kwenzeka the same uthi ke babe bayawa bobabini bayawisana sibuza umbuzo ke ngoku ngosiyoyika ke thina izazi ngenzekele hey ke ngoku ke wenza ezinto zonke uyilungiselele lento nithethe ngamagama mhlambi waza wamthanda kwathini uthi hayi kuyajongwana nje qha nomnye nje amjonge bekhona iresponse aphela ibhlungu yona mfundisi uthi ke ngoku yaphela
ke ngoku naye semane rhalela ukumgila ke ngoku njengoba ibiqala imbi lento leyiva kakubi naye lasisi serhalela ugilwa nguye hayi babe bayagilana wow mzalwane ukuwa komuntu osindiswe nyani ke wave wacaca nje wasosa ukuwa kwakhe wasosa siya nasetywaleni uyasibaleka sayamvincela endlini yakhe ukuze asixelele lezi zinto sathi no makuqhutyekwe nendlela likaphela indlela mistake le now ndayifunda into othi le demon injalo xa ndifunda eBhayibhelini ibhalwe kaninzi silunyukisiwe ngayo incwadi kaTimothy ithethiwe lento lena zibalekeni inkanuko zobutsha ya kone zidinga ispeed abe ya once ubone kunento engenzeka kakuhle ubona kunalento nale khasi ethile eqhuma ya zibuya umva Okay. uYosefu wayiwina le demon yayiseyirongo kakhulu lapha kuYosefu ngohlobo ukuthi yafe angena emntwini omdala ixhakazana umama ontile nje hey lo mama kangangoba uyamdescribe ubhaliwe khona pha into ukuthi wayembone muhle eyinzwane emile kakuhle hey lo mama hayi ke kulapho ke ngokwamjijisa ke ngokwangabiyeki amen so wabaleka noxa wabanjwa wavalela entolongweni kodwa ke ngokwakulicebo likaThixo amen yeah so apho ndiyakhona iyakhalinyelwa le demon and futhi funeka udile nayo xa unayo uyothandaza and uyibize ngegama idemon enenhloni iwiki futhi kakhulu and abantu edibaqukule abakhulu nabancinci nabadala nabaphakathi bonke kukuyiyekelela uqhubeke nokuyondla ngezinto ezifunayo ya so ideke ngokube iyenzeka so yenye into endinokhuthaza ngayo abantu abatsha and mabacela imithandazo umuntu lento lena xa imongamela kodwa ngayicela into ethi bathethe ebantwini abathembekileyo ngoba kukhona abantu ababonwe ngokuvutha kwacimba bathembekile kwathetha into ezinje ngabo bave bothuke bazithethe iphinde imlimaze molo umuntu so makaqiniseke uthethe ebantwini abathembekileyo into eyenzekayo yona demon futhi eyoyisakalayo kodwa sinoxoka seyibamba inkumbulo mfundisi ya izamva leyo tywala le ya umkhulu wayo yile ya so abathandekayo ndingayiveza lo ndawo into ukuthi mabaqine amen okugqibela amazwi nje okugqibela funeni uYesu esafumaneka umuntu ongenaye uYesu noba sowuve ntoni ngebandla likaThixo xa sithetha ngebandla likaThixo ngabantu okuthiwa abakhonza uThixo ngoba seliphenduka ijoke ngoko ibandla likaThixo ya seliphenduka ijoke ibandla likaThixo sathathwa serious abanye bathi kungcono uhlale ekhayeni abanye bathi kungcono bahlale ezintweni zabo noba uthi uyasindiswa no ayinjalongo abantu abasindiswayo bangcono kakhulu kunabantu abangasindiswanga banixolela abantu kunoba nithethe lonto injalo ngoba abazani noThixo kunento abangazibonana abangazivanga ezithethwa nguThixo ongumdali and abantu abadibena kunento abahlangulwe kuzo iele kwe mistakes ezi ya ngoba indlela ke yona inempazamo zayo amen ya so mabamfune uThixo eyokugqibela umuntu ongasindiswanga umebhubha uzoyonqunqa esitsha kakhulu esihokweni futhi non-stop and uqala ngalamina bhubha ngayo aqalise anqanqaze ache ithi iBhayibhile kaphini 2 sakhona ithi okumkani bezizwe nenkosi nabantu abakhulu ithi labo bantu izobamba inkumbulo apha le demon apho baya khona baya emlilweni bayokutsha into ebasinsayo ke inye nguYesu kukwamkela uYesu unyanisile endingaba invite kakhulu ababantu babona into ezirongo apha emsebenzini kaThixo utsho ukuthi banawo amehlo kaThixo kodwa kushota bona bangene bazawuyenza
lento ndiyabakhuthaza ababantu andibagxeki mina futhi andibabhebhetheli nakude kodwa into yami ithi mabeze ngoba njengoba bebona umahluko abanye bengaboni kwamahluko bona utsho ukuthi indawo yabo ikhona apha isolution khona kwapha kubo makeze umuntu asindiswe abantu bazobona kuye amen and uzofika sikhona apha ngaphakathi amen abone nalo usinsiwe nyani nalo usinswe nyani nalo usinswe nyani amen okugcina abantu abanemeko ezingatshintshiyo mhlambi ngumtshato mhlambi ngabantwana obazalayo isimo sabo sibi kakhulu kudala uthandaziswa lento ndifuna ukuthi ifuna wena isikakhulu ngaphezulu kokuthandaziswa ngohlobo lokuthi uthatha igqathu elingathi lithe iqabo ekuthandazeni nasekuzileni ukutya njengoba siyafumana ke aphezweni likaThixo into ukuthi uJesu uncwadi kaLuka chapter 6 verse 12 ebekhathandaza ubusuku bonke ezibika kuThixo amen kufuneka imithandazo enjalo ke kwimeko yakho iyokuba ngabana ucela uThixo adaphendule bekwaphendula uThixo lonto leyo ayingekho ibe otherwise izoba njengoba ethethile amen siyacela nabantu abafuna ukwamkela uYesu ungamamkela uYesu njengamanje okay before sibe sisamkelisa abantu yesikhetha ndiyafuna ke singene kule ndawo sizabamkelisa abantu Yesu emva koko amen andithanda ukuyishiya le ndawo inhliziyo yami ndava ukuthi ina soft spot na into ebunjalo kule ndawo yabantu abasindisweyo baze bawa endleleni inhliziyo yami ikhala kakhulu ngabo bantu because xa ndijongayo ngihlala nisitsho nalapha ku-podcast xa ndijongayo inamba yabantu eninzi ngabantu ababekhe baya enkonzweni abasezimokolweni abantu abaninzi basesimokolweni noba ke ukhulele kweyiphi na icawe kodwa umntu waya enkonzweni isininzi sabo and abaninzi ngababekhe basindiswa abanye babo kodwa namhlanje basesonweni abanye balapha ngaphakathi enkonzweni bayaqhubekeka nokukhonza uThixo abanye ngabefundisi babanjwe ile demon ethetha ngalo ngolenkanuka abanye bayanxila ngoxa kunamhlanje abanye bebenalo ubizo lukaThixo phezulu empilo zabo baqala kakuhle kodwa ngoxa kunamhlanje isiphelo sabo sesiba amandundu ngokuba manduni so nehalela nje ukuphosa amazwi kabo bantu abo banjalo nje ukuthi uNkulunkulu lithini icebo lakhe ngabo abo bantu and then after that ke usoqhubekisa nokwamkelisa kuYesu ke abantu sizokwenza ke umthandazo sithandazela nabagulayo baphiliswe uNkulunkulu amen mfundisi maninzi amasango afuna ukuvuswa ebandleni kaThixo ngoku awileyo adinga abantu bokwavusa futhi kwindawo zonke kubi wena onenhliziyo kaThixo uyubona ukuthi ungazi noma mawubambe kweliphi icala ngoba ubangajonga konakele indawo yonke abantu abawileyo amathuba amaninzi njengoba bechanwa iladimoni abayithandi lanto kwenzela umzekelo njengangoku ndilapha eKapa dibene nomnye umfana nje bafana basindiswa ukuthi bengabantwana amen uthethe amazwi abhlungu kakhulu athi lamazwi ndihalela kuthi kanti andizange uYesu ndimazi ngalendlela ndimazi ngayo ngoba kule ndawo ndikuyo imangalela everyday lento thethe lila kakhulu ndafumanisa kwabuya into eyinhlungu kumfundisi ngendaba yabantu abawileyo ngento esiyenzayo thina basamileyo kubo ukuwa komuntu endaweni yokumnceda sivele simxulube ngamatye asose bawese abanye bayayazi kwabawe phambi kwabo ba ubani wenziwani abanye bafilishe bengathi kusho ibaninzi into eyenzeka emntwini owileyo afilishe xa kushunyela ingathi kuthethwa ngaye kanti linceba umamele ngendlebe ezinenxeba so ngokwencwadi yamaGalati chapter 6 uyifunda uqala kuverse 1 uyapha
koverse 5. Ngicela uqala ngoverse 5. Ithi iBhayibhile ndibhekisa kulomuntu owileyo. Umuntu kunomthwalo ekumele awuthwale yedwa. Kutsho kanjalo ndikhoyo. Lezi inhlungu ozivayo zinhlungu ekunyanzelekileyo ziviwe nguwe wedwa njengoba kwenzeke lento kuwe. Zamkele okokuqala ba yenzekile futhi ibhlungu inje. Kodwa apha ngenhla ithi kwaba basamileyo thwalisanani ubunzima. Nalowo othe waqutyulwa nokuqutyulwa sisiphoso. Nina ningabomoya mlulekeni ninobulali. Lento yokuba ngabani umuntu owileyo ibe ngathi wone thina simbhebhethe ngendlela ezithile abanye sibakhwaze ezipulpiti kwathini yonke lonto leyo sisenze nje inxiba phezulu kwenxiba ithe against izwi likaNkulunkulu lithe masimluleke sinobulali. Ukuthi masibe novelwano nalomuntu futhi sinomoya othobekileyo. Ya ingabe ngathi wona thina noxa kuba behamba nathi siba naso eso sport. Kodwa thina si understand ngcono le ndlela. Khona ilizwi likaThixo lapha eBhayibhelini elithi ngibhekisa kubafundisi ke ngoku izisebenzi ezenzekela kwayilento kuwa. Lithi elilizwi lowo osebenza ngokuqanda esebenzisa izembe makalumke izembe lingamqabela naye. Nalowo osebenza ngokuqhekeza amatye makalumke ngoba amatye angamkhanda naye. Ngamanye amagama apho usebenza khona nengozi yakho ikwalapho. Kuphinde kube khona umqolo wesithathu othi intambo ephindene kathathu iqhawuka nzima. Ukuba lo mzalwane osebenza ngezembe uzixabele walimala emsebenzini wakhe okhanda amatye walimala ekukhandeni kwakhe amatye. Kodwa aba kuthiwa intambo ephindaphindene kathathu iqhawuka nzima. Lonto ithetha ukumanyana kwabazalwane. Kuyanceda futhi kwenza into yokuba siphile. And okwesithathu asimkhumbule uThixo into asithumele yona kuna uphina umzalwane omileyo. Njengoba naye izwi likaThixo lithi lowo oba umile makalumke angawi. Hey amen. Makalumke angawi. Ngizamnto uthi zivese xa ufunda iBhayibhile lezo uthi uthi uziyabuya. Amen. So makalumke angawi. Malibonke igama likaNkosi. So ibeke ngosele sisiza aba bantu sele bewile. Ithi ke ngoku futhi enye ivesi omnye akafani nababili. Ithi ababini xa kuwe omnye uyamphakamisa. Sibizwe kanjalo. Into ukuthi omnye xa wile siyamphakamisa. Asimngcwabi. Asibeki full stop ebomini bakhe. Noba wenzeni ayikho iproblem engena solution. Kodwa inyaniso kufuneka thini ajongane nemiphumela yalonto. Amen. Wonke umuntu uyadingeka endlini kaNkulunkulu noba ubetheke kangakanani. Noba kwenzeke kangakanani kodwa aqine ngokujongana nemiphumela ekuYesu ke manje. Amen. Ikhona izwi elilapha kwincwadi lena yendumiso ngo-147 I think uverse 3. Ithi uThixo wethu ngulo Thixo ophilisa abanhliziyo zaphukileyo owabophayo amanxeba. Abantu mabangabaleki kuThixo xa benamanxeba. Abantu mabangabaleki kuThixo xa bophuke inhliziyo. NguThixo ophilisa inhliziyo eyaphukileyo nobopha amanxeba. iBhayibhile ithethe clear ngamanxeba ngokulimala komuntu. Amen. Yiyo lento uma ufunda even kwincwadi kaIsaya chapter 61. Amen. Ithetha ngokucacileyo.
abantu esithunywe kubo ayingobantu abawilling ukukhonza. Uthi phayana umoya wenkosi uphezu kwami. Ngoko undithambisele ukuba ndishumayele indaba ezilungileyo kwabalulamileyo. Shuthi kwabalulamileyo kwabavumayo. Ithi sibophe abo banenhliziyo ezaphukileyo. Noba yophuke ngekadibani nathi, noba yophuke sele hamba nathi. Ithi someleza abangaloziwayo. Bona umzalwane yatyhafa. And uyayicela nento emtyhafisayo. Ithi someleze nabamadolo angevezelayo. Ithi abanye banesijwili. Ithi endaweni yesijwili sibathuthuzele. Sishiye benemihlali endaweni yesijwili. Ithi kunababanjwe ezizimo abangakwazi ukuphuma. Ithi sibaxelele into yokuba uThixo usekwa nguye umkhululi uyobakhulula. Ithi kunabantu abakwimeko yokuba leni imeko indonzakalisile uliliswa yilonto. Ithi ke ngoku iBhayibhile lapho masimxelele barhalela impindezelo kwinto ebenzekeleyo. Ndenza umzekelo, uthi ungumzalwane nje uve kuthiwa kubule ubrother wakho. Nguwe nobabini indoda enikhoyo. Kuba ungumuntu ongakholwa into obathi nxa ibe ndiyawukhangela enye into hazapha ngeke nilimaze lo muntu nami. Kodwa ngenxa yokukholwa ithi indlela yokukholwa angeke uyenze lento. Ithi ke ngoku apho ke ngoku impindezelo yakaThixo. Ithi sibaxelele nabantu labo bantu abasiqiniseke impindezelo yakabani yekaThixo. Mabangaziphindezeli. Sithunywa kubantu abanemeko ezidiphu ezinjalo. Jesus. Amen. Ithi ke ngoxa ithetha kwabanye baxelele into ukuthi nguwo ozovusa amanxiwa kwapha kule ndawo iza esithwane. Abanye abanamakhaya bekholwa, abanye abakholwa. Into ebangela banxile, into ebangela babenze izinto bazinikele ebantwini, basikhangelela amadoda, abanye bazikhangelela abantu nje abangathi banemali abazobasupport ngenxa yobana abanakhaya. Fanele basivuselele lo muntu lo, simxelele long likhona inxiwa lakwenu lizovuswa nguwena. Jesus. So abantu bakwimeko ezidiphu ezinjalo asibizelwanga abantu aba-obvious kuphela. Sibizelwa abantu umuntu othunywe nguThixo nosinswe uthunywe ebantwini abaneengxaki. Hayi indaba odlala. Jesus. Abanye banezilonda zokuba utata ndimazi. Zanga ndondle. Ekufuneka sibe ngotata kwabo bazalwane. Ngandlela thizeni. Ekufuneka futhi sikwazi ukubavuselela into yokuba bamelane neso simo. Amen. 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 Abanye abafundile abafumana umsebenzi. Bekufuneka sibafundise enye option yokuthi xa ungafumana umsebenzi wenze. Mawenziwe nguwe. Lo msebenzi xa ungafumani wena. So ngoba abantu abanye bayazibulala, abanye benza konke. Bayazichabalalisa, abanye bathi mandiyeke nalo Thixo. Akaniphenduli. Baninzi abantu abathi uThixo akaniphenduli. Jesus. Atsho eyozinikela kufeni. Sithunywe abantwini abanjalo. Amen. Abantu mababuyele kuye uThixo. And basekhona abantu bakaThixo abawilling ukuthandaza nabo. And nansi enye into engicela mfundisi wami ukuyidlulisa ebafundisini. Abefundisi masingafeli ngathi sileqa inqatha. Ngoba neBhayibhile iyasikhalimela. Uma ufunda incwadi kaYesikeli nencwadi kaJeremiya uzofumanisa lapho yena into ukuthi uThixo uyakhalaza ngabaprofeti okanye mandithi ngokwanamhlanje abefundisi abapostoli obishop abangabanakiyo abantu abadinga attention yabo benyanisile. Bana babalandelele abantu abangathi bangafumani into kubo. Intsikelelo yomuntu kaThixo isebantwini avuthulula abantu nje kuthi uxolo bandithetha kanjani uYesu ovuthulula abantu kodwa ngizamnto ukuthi esebenzisa wena. Umuntu umnakekele ongenothola into kuye ngongathi ungathola into kuye. uThixo uyokusikelela ngalonto ngoba thina asibizelwanga ukuqweqwedisa abantu esikhonza nabo sifuna izimali kubo. Thina sithunyiweyo kodwa masiyeke nemisebenzi besiyenza senze lo msebenzi day and night. Kunzima kuba ngumuntu obizweyo.
asilale ebusuku abantu bayafona abantu bayanqonqoza bezocela ukuthandazelwa into yokuba nanku ubani uyagula kwenzeke oku funeka uleqe khona singumsebenzi oko wavuma nje awunatshayile amen so sithunywa kwabantu abanjalo asithunywanga kwaba asithunywanga ngabo amen aba sebekhona ke ngoku kodwa sithunywe kubo naninina so ke ngoku kodwa uThixo uzobasebenzisa kangangoba wena ubafundisa ilizwi likaThixo ubafundisa umsebenzi wabo endlini kaThixo kodwa funeke kuhlale kuwe ngoba masele bekuseta abazalwana umuntu othunyiwe haleluya once bengathi ungena unyathela nakwizinto sele beqinisekile becimba into ukuthi kwiminikelo yabo neshumi zabo bacimba bayakondla yabana into babafuna ubamba izitering ezinkala zibenga kubo xa ungathi uyaqinisa singangena ishumi xa uthunywe uThixo haleluya xa uthunywe uThixo uyaqhubeka xolo koyihleka amen cinga omnye umfundisi wayibalisela sizilento uthi washumayela wahost umfundisi odumileyo wamisela intente lo mfundisi uthi hey abantu baguquka wabe sebashiya kuye uhlala kwi-RDP uzihambela ngeCorolla yakhe kwafika abantu abahamba ngemoto enkulu bathi kuye tata hayi bo sawuhlazeka okanye uzothobe sethu isidima kunokuba uhlale kwi-RDP masikukhuphe sikufaka apha kuma-suburbs bamfaka bathi masitshintshe nemoto yakhe bayitshintsha hey uthi bamgcatha uthi the more eshumayela kakhulu engathi uyagrumba azingeni ishumi hey angabhatali ento zibhaliswe ngaye andithi right hayi otsho bengabhatali hayi nakwengena khala kaxa kwi-areas amen uthi until wathi Thixo ndithini ngoba sendiphakanyisiwe ngonento enkulu ngizobuyela ezantsi wathi uThixo kuba ufuna uhamba nami buyela awunyuswanga ndima apha ngabantu bebezothatha inkala apha ngoba nabo bengaguquki kwanyanzeleka buyele ezantsi wayophuthuma leya moto lindala wayilungisa ugqiba kwakhe waqhuba le wayigodusa ugqiba kwakhe nakule ndlu wathi bethu nani ndehlulakele yiyo wabubuyele ebomini bakhe washumayela bahamba abashayeka abashekayo waqhubeka elumkisa befundisa abatsha lumkani apho ukuleqa okubunqathanyana liza kuphida kwalapha endleleni amen ndiyabakhuthaza befundisi mabavuse abantu elithulini bashumayeza abantu uThixo uyokubabhatala and naxa inguwe ngumfundisi kufuneka unikele kubo nikela nditsho nezinto zisetyenziswayo enkonzweni kule mihla khe kwenze kubona into ukuthi ibandla alinoyi-afford ukuthenga le nto kodwa wena uyadingeka elibizweni lakho thenga kuba ngabani utshatile thetha nenkosikazi yakho nivane enze ungathi ugqiba kwakho uthenga le nto nantsi impi iqhubeka amen so ke ndiyakhuthaza kakhulu kuleyo ndawo malibonke igama lenkosi Yesu zizinto abantu abaninzi abaminxeke kuzo ezo apha eministrini kumnandi ke ukuhamba ngonyawo olufunwa nguThixo kakhulu uThixo ubukubeke kule level ungazenza umuntu ongathi ungaphezulu kulo level ngoba abantu bazoza bakubonele kufutshane bafumanisa ukuthi ayikho yonke lento uyi-actor le kanti kuhle ukuthi ababona nje uba unjani kuzosuka umuntu otyiwa inhliziyo kaThixo athi ngenxa kaThixo nekhwele ngenxa kaThixo umuntu kaThixo bamba apha okanye athi yeka nilungisa apha esenzela uThixo ndiyavala bonke abantu abadinga imithandazo ngiyacela into ukuthi ndithandaze nabo okona kukhulu ukubamkelisa uYesu nabathi ndifuna imvuselelo bendiwile nabathi besendiphelelwe ngamandla nabathi andinayo uYesu cela ukwamkelisa uYesu Jesus uYesu ahambe nawe kule mihla inje egameni lenkosi Yesu ngicela uzolandela ke emveni kwami wamkele
uYesu egameni likaYesu. Amen. Khawuthi inkosi uYesu Nkosi uYesu. ngene enhlizweni yami. Ngena enhlizweni yami. Ndiyakwamkela. Ndiyakwamkela. Xolele zonke izono zami. Xolele zonke izono Ndibhale kwincwadi zamazulu. Incwadi zamazulu. Egameni lenkosi uYesu Egameni lenkosi uYesu. waseNazaretha. waseNazaretha. Yasindiswa namhlanje. Yasindiswa namhlanje. Egameni lenkosi uYesu. Egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Siyabonga moyingcwele uNkulunkulu onamandla ngalambukeli uNkulunkulu wethu oyingcwele Nkosi Thank you, Holy uyamnceda uyangenelela Thank you. kwisimo sakhe utshintsha isimo Thank you. bawo ingcwele wenza into ezinkulu ezingenokwenziwa of ngamandla Jesus Christ abantu of Nazareth. bawo ingcwele ndithetha by faith Nkulunkulu Nkosi ndibopha Almighty, yonke imimoya yenza Nkosi namandla engendawo kuvuleka iminyango Thixo wethu oyingcwele Nkosi uhlamba abantu ngegazi lakho Nkosi womeleza abantu uhamba nabo indlela ngegama lenkosi uYesu onke amacebo kaSathana ayachitheka Nkosi amanxeba uyawaphilisa uyawabopha uNkulunkulu onamandla Nkosi uvusa abantu Nkosi ozohamba nabo kulonyaka ngegama lika Jesu abadala nabancane othatha nomama uNkulunkulu onamandla ngegama lenkosi uJesu Nkosi nabantu Nkosi obathumayo baqinisa ubanhlanhlatha amadolo bomelele Thixo wethu oyingcwele babheke phambili ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha Lord we thank you konke sekwenzekile ngegama lenkosi Yesu moyingcwele thabatha indawo ngoYesu Kristu waseNazaretha amen Amen. amen Hayi ke tata siyabulela kakhulu siyabonga nje ngendlela engumangaliso abantu xa bekufuna ke ngoba kufumana phi ke ngoko kaveze nje kwezo ndawo zenjalo ndiyazi mayayiqitsa ke nenamba yakho yes axhomekeke kaphi lo ndawo le ngiyagqithisa ngenamba yami mfundisi okay ndiyagqithisa ngenamba yami and ndiya WhatsApp kwangayo okay uma ngabani ba ungakwazi ukunithola funeka kwazi ukuthi ubusy phone yami ihlala ivuliwe okay okwesibini ndingabakhuthaza abazalwane into ukuthi mabanifonele ukuqala emveni ko6 ekuseni ukuya pha ku8 emalanga okay noxa ke ngemini ezithile ukuqala pha ku5 uya ku8 izoko ndisenkonzweni ukuba ayibanjwa shiya umyalezo ku WhatsApp okay kule number A1 ethi 0655 77 45 32 ndiyafuma okay 0655 77 45 32 okay ndiyafumaneka ke napha ku Facebook phayana ndinguReverend Ndlela okay Reverend Ndlela betha nje ufollow phayana zobona amanye wamavideo wethu phayana usikeleleke kunye nathi uve into kuba ngabantu bathi bandawuni ngamaxesha athile kuba unqwenela into kuba ukhe ufellowship nje nathi usilandele lapho egameni lenkosi Yesu amen amen ake siyabulela kakhulu ke tata egameni lika Jesu waseNazaretha babukeli kube kuhle manje ukuba nani sizayivala apha kule ndawo nalena iservice namhlanje siyacela nje niqhubekeke nokusithandazisa abazalwane ukuthi uqhubekeke lo msebenzi kaNkuluNkulu nawe uyayibona ba inamandla kangakanani lento esenzayo apha nabafuna ukusixhasa bethu nana kwese studio ngithanda baseyivalele lo ndawo le injalo ese studio esihalela ukuthi sikhule sibe kwizinga eliphezulu si nabantu bafikele nje kwindawo eziright ayibo amen igesi zami zichophe kakuhle ezisofeni ezemnandi na kwi microphones ezikhala kakuhle ayibo amen ngithanda kuyiveza nento ethi le sound imamele ngoku apha siyisebenzile ukuze ibe iphuma ngolhlobo oyiva ngalo kanzima nje ngumsebenzi nje onzima so ndiyacela bazana ke ninikele kakhulu man sikwazi basifumane isystem entsha kanye izinto zokusebenza ezigude for lo msebenzi lona amen ngase ke phone number yami ke wena mna ofuna ke ubana unqumlumane nami into ezinjalo it is 078 327 9645 ndiyiphinda futhi 078 327 9645 ndiya WhatsApp ke futhi ndiyafonela futhi apho ke kule number le at the same time ke ku Facebook ndingu-PST bathanda cwase TikTok na ku YouTube ngibathanda cwase uYesu nje anisikelele kakhulu ke bazalwane ngegama lika Jesu waseNazaretha siphinde sibonane ke kule veki ezayo bese ngichile nathi ke sibhize ukwenza i-subtitles that is lamagama lapha ezantsi English kwaba ubungqina bukathabisile ngoba bese ke menzile u-part 2 so we are busy with the editing
nathi ngalona umzuzu. Amen. uYesu anganisikelela kakhulu ke egameni likaJesu. Mnapho nikhoye ke lapha eKapa sikhonzela iCrossroads khona egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. God bless you. Sipapayise tata. Ayike isale kahle impela egameni leNkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Kasini ke bazalwane yasanisikelela. Amen. Amen.